Hien ass den Herrlichsten, den Herrlichsten, an Numm vu Gott mat Leed voll Barmherzeg. Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten, o Här mäin Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach, wéi kann ech dech ze éischt ernimmen? Sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung, oder den héchst eloquenten Worte vu Luef, o du Allmächtegen a Verzeiende, wou ech dach weess, dass d'Zong vun all Sprooch gewaltege Redner zéckt, an all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch, Fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen, oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Weeër vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet erop ze fléien an d'Spanne vun eideler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Litzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wielen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee, wéi deen, deng Schwächt a meng zuzeginn. An et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déifte vum Armut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Anfachkeet, dech ze begräifen, de Sëtz vum Verstoen, d'Ageständnes vum Menger, dat eenzegt Mëttel, bei dech ze kommen, d'Zangi vum Armut, d'Quell vum echtem Räichtum. Stéing mir an dengen opriichtegen Dénger gnädeg zur Säit an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell, statt eis an eisem Bieden. Deng gëttlech Hellegkeet a befësch eis domat dach an ënnerwerf virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Staark eis Schrëtt op dengem Pad, o mäin Här, maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäin Geescht mat der ureeënder Leiftchen, déi aus dem Paradis vun dengem. Pardon an denger Verzeiung bléist an erfree meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun der Wuerzel vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu dengen Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.